Lu ke dalam masak kopi ke Iya dalam. tuh tamunya udah datang, udah Iya. saya sampein. Iya itu kawan gua. Ya udah saya nyeduh kopi dulu ya, Bang, ya. Pak Lurah, kan Pak Lurah kena ngebelah bambu kena mata, betul? Lu tanya sama orang-orang, kalau belah bambu kena matanya juga enggak, coba. Pasti kena matanya kan? Benar juga ya. Je. Iya. Kena matanya. Kena matanya. Atuh bener. Wah, mau gue bentet-bentet. Kagak kena matanya, kagak kebelah tuh bambu. Waduh. Bok, Kenapa Pak Lurah? Kenapa si Dewi gua perintahkan datang ke tempat tinggal lu? Iya. Agar lu tergesa-gesa dipanggil sama gua bilang belah bambu kena matanya itulah. Iya, saya kaget, Pak Lurah. Gua sebetulnya mengharapkan kehadiran lu. Gua menginginkan lu. Iya. Otak gua lagi pening, lagi pusing. Kenapa Pak Lurah? Biasa yang namanya gua habis kalah calon. Minum dulu, kesian. Minum. Oh, ya. Aus, aus. Kecil amat di botol. Minum, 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 minum. Ya, udah. Terus, Minum dulu, minum. Ya udah, cukup Pak Lurah. Iya. Coba bentar, Pak Lurah. Boleh Ada apa, minta Pak Lurah? sama teman gue itu. Apa Pak Lurah didatengin musuh? Hah? Apa Pak Lurah didatengin musuh? Bukan. Hah? Bilang Pak Lurah sama saya. Gimana ya ngomongnya ya? Belak-belakan Pak Lurah. Bahwa gue percaya 1000% sama lu tentang Iya. lu bela sama gue. Betul Pak Lurah. Lu kan namanya orang jalanan, preman disebut seorang jawara. Nah itu Pak Lurah. Pasti kan lu butuh duit. Nah, masalah duit. Iya. Masalah duit saya juga butuh. Anak Betul. kecil dikasih mau. Wah. Apalagi saya Pak Lurah. Coba bentangin Pak Lurah. Apa Pak Lurah? Ini lu gue perintahkan dikata enteng-enteng berat. Apa beratnya Pak Lurah? Beratnya lu harus lewatin orang itu, binasakan orang itu. Ah, siapa Pak Lurah? Siapa? Yang gua maksud si Dedi, Aduh, Pak Lurah. Anak Sartika Dewi, empok empok ipar gua. Aduh. Kenapa? Itu kan keponakan saya, Pak Lurah. Saya berat, Pak Lurah, ngebunuhnya. Berat. Waduh. Lu udah kenal belum orangnya? Hah? Lu udah kenal belum orangnya? Belum, Lurah. Dulu kan masih kecil. Ah, Sekarang dia dari udah gede. kecil, saya gendong-gendong. Eh, barang dia gede. Waduh. Kenapa gua bilang lu Iya. harus binasakan dia karena dia duri dalam daging di badan gua. Gua butuh duit. Oh, Pak Lurah butuh Duit duit. banyak. Gua Iya. pengen bisnis, pengen cari duit. Oh iya, Pak Lurah. Ah, karena dapat ungkitan, dapat bangkitan dari orang tua gua. Apabila gua ke depan mau naik lagi, gua dari mana orang tua gua? Apa Oh, yang iya. mesti dijual? Benar juga, Pak Lurah. Ya. Terus? Nah, berhubung pikiran gua lagi pening, lagi pusing, nggak selamanya pikiran gua lempeng. Hah? Karena gua udah tahu ujung-ujungnya. Sekarang lu gua kasih duit, gua perintahkan datang. Waduh, Pak Lurah. Enteng, enteng berat. Beratnya dari kecil sampai hingga besar. Itu saya yang ngomong-ngomong. Oh, Nah, bagaimana anak-anak? Lu mau duit? Hah? Mau? Mau? Kita udah lama di bentengan dia. Apabila si Dedi lu bunuh mati, Hah? lu bawa ke hutan larangan, Iya. lu dapat duit. Oh. Gua sukses. Berapa Pak Lurah mau bayar saya? Mau lu berapa? Hah? 15 juta orang bertiga. Halus 50 juta juga gua bayar lu. Pak Lurah lagi banyak Hah? bisnis nih. Ah. Udah, sekarang nggak usah banyak cincong, nggak usah banyak bertanya. Iya. Yang penting lu gua perintahkan si Dedi. Lu ajak, lu pilih sawah atau tanah darat, tapi lu jangan lu unjukin tanah sawah, tanah darat, tapi lu ajak ke hutan, lu bunuh mati. Pak Lurah, masalah ngebunuh gampang. Betul. DP, ispala motor kalau dikasih DP diambil. Berapa DP. duit DP-nya? DP. Kerja aja lu belum. DP. Motornya kudu pakai DP. Mohon maaf, Apalagi ya, saya, ya. Pak Lurah. Ini mah lagi cerita aja lah lakon ini mah ya. Ah, Mohon maaf iya. ya. Ini mah. Iya. Sekarang masalah DP lu berapa duit? Ah, Pak Lurah tunjuk berapa Pak Lurah? Gua tahu lu orang keras bertiga lu. Nah, Jalu. iya, Pak Lurah. Siapa? Telor. Antara bewok, lu orang keras. Apabila lu dibohongin pasti lu akan marah. Gua takut sama lu orang. Bunuh satu jadi lima, lima jadi 10. Nah. Sanggup saya ngebunuh Pak Lurah. Itu duit ada. Ini hari yang gua harapkan kebuktian lu. Iya. Setelah lu kasih laporan ke gua, baru lu gua bayar. Oh iya. Duit tenang udah gua siapin. Janji Pak Lurah. Udah gua siapin duit sama gua. Waduh, ngebeter amat gua. Ayo. Kalau duit banyak gua gemeter nih. Gemeter. Hah? Baik Pak Lurah. Lu pilih duit. Sanggup saya Lu pilih duit. bunuh si Dedi. Tenang, Lu bawa Lurah. ke hutan larangan. Di hutan larangan. Iya. Bagaimana caranya lu nangkap ikan jangan sampai butek airnya. Nah. Hah? Awas hati-hati tebus lu ya. Ya, selamat Ya. tinggal Pak Lurah. Siap. Selamat Anak-anak. jalan. Hati-hati. Iya. Baik, ini hari saya tunggu kabarnya kawan saya. Ikan lele panjang kumisnya, jangan menangis aja. Yang pergi jangan pikirin, belekok oleh-olehan, burung betet patoknya merah, montok jadi ledekan, jangan diganggu pacarnya marah. Kenapa hujan gerimis aja, pergi belayar ke Tanjung Cine. Kenapa adik menangis aja, kalau jodoh enggak kemana. Belkok oleh-oleh, burung betet patoknya merah, montok jadi ledekan, jangan diganggu pacarnya marah. Ya Allah, ya Rasulullah. Si Dedi usaha mencari kerjaan. Hasil apa enggak nih anak? Udah seminggu belum pulang-pulang. Saya sebagai seorang tua, saya kangen sama anak saya yang namanya Dedi. Pi, Elpi, tidur ya? Lu kebanyakan tidur. Nih gue mikirin abang lu usaha nyari kerjaan hasil apa enggak. Ya doain aja Ma, biar si Dedi dapat usahanya enak Ma. Ya gue mau berdoa nonggeng melulu setiap hari nong. Ini anak ngantuk ini. Waalaikumsalam. Dedi udah pulang tong. Aduh udah seminggu, alhamdulillah anak emak udah pulang. Pikir aja Dedi, adek lu gue memasak, bebenah dia molor melulu. Ini lo kerja udah gajian. Baru juga nyampe rumah, keadaan disediain air, kasih suruh makan. Udah kerja tong, dapat di mana kerja tong? Mana mak, nyari kerjaan susah. Kali kerja di bangunan, manggul-manggul gitu barang Banyak orang. yang antri, saya nggak kebagian. Ya ilahillah, jadinya lu membawa tangan kosong. Ini bawa sekain-kainnya mak. Ya ilahillah, bagaimana mau masak? Udah Dedi nggak apa-apa kalau andai kata lu belum hasil cari kerjaan, masih nggak marah ke lu. Iya mak, Iya gue sih udah nerima aja, emang anak gue belum ada pengalaman ya. yang penting mak kita sehat mak. Iya Walaupun tong. Dedi kerja juga. Nih tong ngomong-ngomong no, emak udah masak ubi marbus noh. Ada gula pasirnya nggak? Ada. Ada. Nih tadi gue boleh ngutang di Bang Iya, Jablay. lapar, belum makan. Udah makan dulu ya tong ya. Makan sono tong. Tuh lihat abang lu tuh. Lu mau molor melulu. Abang usaha, lu mau tidur mulu bukan berdoa. Bagaimana Ma, manggil doa Ma? Mau tidur melulu, besok sekolah lu. Hari Senin. Ya gua Mas Helbi, abang lu kemana-mana udah cukup nyari kerjaan. Supaya kita pada makan. Ya bagaimana? Apa kita terima adanya begini, abang lu nyari kerjaan nggak hasil. Kita sabar aja ya Nong ya. Nanti ya. Cukup sabar, sabar. Salam bang. Ibu Santika Dewi ya? Saya benar bang. Oh iya bener bang. Saya abang. Saya Pok. Iya bang. Oh kawan di Bang Bewok. Sama siapa bang kemari bang? Kamu Bang Bewok. Ada orangnya. Bang. Bang. Selamat datang bang. Sama siapa lagi nih bang? Ini emak aja jamu banyak amat, Mak. Pok, Jamu. Tetamu nong. La ilaha illallah. Pok. Ya. Makanya saya datang ke rumah Empok. Kenapa bang? Empok jangan gusar ya. Ya saya sih nggak Ini gusar. Empok ada anaknya Empok. Dedi. Hah? Dedi ada nggak? Tadi ya baru datang dari rumah dari. Enggak, saya titip salam sama Pak Lurah. Bener. Pak Lurah Endang. Oh Pak Lurah. Oh. Katanya Pak Lurah Endang mau ngasih apa saya nggak tahu. Oh itu emang yang bekas ada ipar saya. Oh dia amanat Iya, sama Bang amanat. Bewok. Iya. Bang Bewok kesini mengejemput anak saya Putra namanya Betul. si Dedi. Iya. Ya saya sih namanya sebagai orang tua. Saya mau nanya dulu dia Nah, mau iya. apa enggak. Coba Pak. Dedi. Tong Dedi. Udah kenyang lu makan ubi rebus. Potong nih ini Tong. Ada tetamu namanya Bang Bewok. Katanya mau ngejemput lu disuruh ke rumah encing lu, si Endang. Rura Endang. Ingat lo? Ada yang nomor berapa? Dia ada ipar. Oh iya ipar ya? Lah, iya. Oh, apa dia? Lah nggak tahu katanya lu mau dijemput. Lu suruh ke sono taunya mah apa? Namanya Siapa emang? Siapa? Bang Bewok sama Bang Guntur. No, orangnya pada jeblak. Tuh kan? Sama teman cing saya ya. Lah iya bener. Mukanya mah kayak cecurut-cecurut pasar nih orang bertiga. Kayak pernah kenal bang, kayak pernah kenal. Emang udah pernah kenal sama ini mereka-mereka? Ketemu nih sama orang gila bertiga, Oh, Pak. udah pernah ketemu di pasar. Udah biarin dah. Dad. Ya, saya bang. Iya, Oh, udah pada betul. sering kenal. Abang datang kemari niat baik kan? Nih, niat baik. Ada kabar baik. Dulu gua niat jahat. Dulu. Dad. Iya bang. Gua diperintah sama Pak Lurah Endang. Iya cing saya. Katanya Pak Lurah Endang tuh ngasih apa juga gua nggak tahu. Ah, apa ngasih mau dia jual sawah, mau ngasih ke lu, gua nggak tahu. Terus Nah, harus gimana? itu dari Lurah Endang. Tuh datang ke Lurah Endang. Datang ke rumah cing Endang. Iya. Sekarang. Ayo. Wah, jadi lu mau ke rumah encing lu? Cing, kali emang namanya lu. Lah iya namanya gue sebagai Dia empok dia ipar. lagi banyak. Eh, Iya. Dad, dia lagi banyak begini. Lagi banyak begini. Iya. Bang Bewok, amanat dari Ade Endang, Ah. Pak Lurah Endang. Iya. Bilangin empok iparnya di kampung minta duit, udah kehabisan duit. Itu mah tenang Ya. kok, tenang. Ya dia namanya sebagai orang kepala desa kan. Saya sebagai iparnya di Iya. kampung. Betul udah kok, iya. Ya tong. Pengen doain anak. Iya. Iya dah. Iya supaya berhasil. Ah, ah. Iya nanti pulang bawa duit ya tong ya. Iya. Mau apa? Gua mau beli apa Encesia. Sia. Mm-mm. Udah tenang mak. Iya tong. Air jejak ada. Ada. Dah, begitu apa ya? Emang cing udah nungguin? Nungguin. Iya, iya bang ya. Lah nggak makan apa-apa bang. Bang Pelor di rumah saya nggak makan apa-apa. Maaf ya bang ya. Iya bang. Ayo tong. Iya tong, hati-hati ya. Ah, ah. Waalaikumsalam. Nih saya sangat bangga punya adik ipar yang namanya Pak Lurah Endang. Alhamdulillah. Waduh, bingung nih kelihatannya orangnya kelihatannya lagi sibuk nih. Udah dijemput sama adik ipar saya Bang Sei. Assalamualaikum Pok Sarti. Waalaikumsalam. Pok, Kayaknya masih boneng nih. Boneng. Ada kabar apa boneng? Ya Allah. udah ya bertahun-tahun. kabar baik yang namanya orang keluarga kan setiap datang niat dan tujuannya mau musyawarah. Bener boneng. Soalnya udah lama nggak ketemu. Iya udah. Ini ngomong-ngomong kemana ponakan saya? Kalau Si Selfie. Si Selfie mah ada di dalam lagi tidur. Coba panggil. Selfie Yang namanya perawan tidur melulu. tidur melulu dia mah boneng. Ya Allah Selfie. Sel, Tuh ada encing lu. Hah? Cing pulang dari sawah. Biasa encing mah kerjaannya walaupun jawara jawara tani, Pi. Kalau kagak tani mau makan apa? Hah? Perlu makan biar jawara, kalau kagak makan mah loyo. Ini gua mau tanya nih sama emak lu. Lu ada, emak lu ada, abang lu kemana si Dedi? Adek, Hah? saya mau bicara sama adek ya. Boleh silakan. Tadi Iya. ada kali regas 1 menit mah. Betul. Si Endi, si Dedi telah berangkat, dijemput sama ada ipar saya, anak buahnya, si Endang. Si Dedi berangkat. Bener. Dijemput sama adek ipar empok. Iya, yang namanya. namanya si Endang. Iya bener. Kekenalan orangnya tuh yang bawa si Dedi. Ciri-ciri yang satu tinggi, bewok, yang satu kecil kumisnya kayak hordeng, yang satu lagi kecil. Waduh, Kenapa bang? Bingung. Kok bingung? Minta-minta di dalam impian jangan sampai jadi kenyataan. Bener bang. Ngimpi rumah empok kebakaran, alhamdulillah masih ada yang bisa nyelamatin rumah empok. Bener. Impian kedua, saya lagi mikul tahang, tiba-tiba patah pikulannya, tumpah talangnya. Adek, saya takut si Dedi kenapa-napa, Dek. Ya Allah, Dek. Udah tenang. Ini urusan saya. Tolong, Dek. Tetap si Dedi bakal saya ikutin. Udah berapa lama diajaknya? Baru ada barusan, Dek. Barusan. Bener, Dek. Kok tunggu di rumah, bakal saya ikutin si Dedi. Iya, Dek, tolongin Siap. ya Allah. Dedi, ya Allah. Selfie. Gua, abang lu tiba-tiba gue izinin dia pergi ke rumah encingnya. Gua takutnya takut dendam, selfie. Ya dong, sekarang kita berdoa aja encing boneng lu dah. Datang ke rumah si Rura Endang ya dong yuk. Ayo kita berdoa aja dong yuk. Udah lu mau tidur-tidur lagi dong. Aduh sayang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi. Jiwa manis tidak berwayang. Apabila Siapa bilang tidak disayang? Ore kerja. Ih. Ah. Masih jauh nggak rumah anjing saya? Jauh. Iya, saya nggak sabar nih. Nih, capek hidup susah. Saya kemana? Ini jalan kemana lagi? Kemana? Ke sono. Siapa jalan duluan? Oh, situ masuk. Ayo, ayo jalan. Siang dan malam. 15 juta. Aduh sayang. Ayo. Terbayang-bayang. Aduh, piring tinggal. Piring pinggan sama rasanya. Kalau dalam jelas. Bang, tungguin. Saya ditinggal-tinggal. Ayo, Haji. Pelan-pelan. Tanah jelas. Aduh, saya juga nggak sabar ketemu cing saya. Pengen kali aja ketemu mau dapet duit. Ini kemana lagi habis dari sini? Oh, ke sono ke kiri, ke kanan, ke kiri lagi. Aduh ya. Ayo. Ih, ih. Saya ditinggal, aduh sayang. Saya ditinggal apa rasanya? Ketemu saudara kaya. Rumahnya gedong. Mobilnya ada berapa biji mobilnya? 4 mobilnya. Emang saya mah dari kecil nggak kenal sama anjing saya yang anjing Endang. Dia mah kan ibarat mas saya. Hati ini kapan-kapan nyampe nya. Jalan lagi, jalan lagi. Yuk. Laju perahu laju. Kalau laju sekali, laju sekali. Aduh saya ke Surabaya. Aduh, tidak lupa. Bang Bewok, masih jauh nggak rumah anjing Endang saya? Hah? Dikit lagi. Jangan galak-galak saya nih. Ya, walaupun kita dulu pernah ketemu di pasar, saya anggap masa lalu. Yang penting abang sekarang punya niat baik buat saya. Mau bertemu saya sama anjing saya. Ayolah biar cepet nyampe jalan. Asik, ketemu anjing orang kaya. Kalau janganlah lupa. Janganlah lupa. Aduh sayang kepada saya. Ya, Saya bang. Ini udah sampai. Udah sampai. Ini apa? Lah ini mah hutan bang. Kok abang ketawa? Katanya mau nganterin saya ke rumah anjing saya. Bukannya gua antar ke rumah anjing lu. Gua diperintah sama Lurah Endang. Hah? Iya anjing saya. Malam ini detik ini. Pasti lu gua bunuh malam ini. Hah? Hah? Ah iya, apa lu? Ayo lagi ya. Ayo. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi Bisa. di gambar wayang. Gua bukan karena Layang terbang mau dibawa ke rumah Lurah Endang. Terpaksa lu malam ini gua bunuh detik ini. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Ayo, bisa. Piring pinggan sama rata. Habisin dia. Tanam lagi di alun-alun. Saya ditinggal apa rasanya? Makan nasi gak mau turun. Ayo. Bawa sini. Bawa kemari. Bawa. Peluk di tempat tidur. Kolor gorong jarak. Siap. Niup suling bunyinya bangsi. Ayo kita bisi. Aduh Bang Surya. Kala bangsing ditiup berkata-kata. Ayo. Tidur miring saya rasa di samping. Tidur miring memang rasa di samping. Rasa terbayang di bulu mata. Wok, jangan lama, Wok. Gua udah gak sabar megang duit, Wok. Dari kecil gue rawatin, gue urusin. Aduh, gue butuh duit dong. Nggak tega. Ngebunuh nggak tega. Nggak tega gua juga dia di. Ngebunuh lu gua nggak tega Dedi. Aduh. Aduh, karena gua bunuh tadi. Aduh, aduh, dada. Kalau gua merosot ya, gua juga nggak tega. Bungkusan gua ngeleduk terus. Aduh, Dedi, gua juga nggak tega sama ngebunuh lu. Lu dari kecil, Dedi, sehingga dewasa, Dedi. Aduh, nggak sanggup gua ngebunuh. Bagaimana golok gua mau cabut, Dedi? Dari kecil, dari merah-merah. Nggak tega gua juga, Dedi. Merosot lagi, merosot lagi. Dada. Aduh, Dedi. Ini kayak lempor sial. Sial. Udah, Dedi. Aduh. Nggak tega gua juga. Mama bunuh dari kecil sampai sehingga dewasa. Merah, merah. Aduh. Aduh. Dari mana? Nggak sanggup gua bunuh. Bunuh. Aduh, jangan batuk kayak Dedi. Gua kagak tega, Dedi, ngebunuh lu. Nanti malam rasa-rasa di badan. Jiwa, jiwa manis. Bang, jangan lakukan kalau itu sangat terpaksa. Rasa di badan. Siapalah saya? Seorang anak yatim Dari kecil gua ngomong-ngomong deh. yang masih ingin Sampai udah gede lu gua mau bunuh. menjunjung masa depan. Gara-gara pelurah juga deh. Aduh. Jangan mau dibutakan dengan uang, Bang. Rasa-rasa di badan. Kalaupun itu menjadi pilihan abang ingin membunuh saya karena uang, Kagak tega. silakan lakukan, Bang. Saya pasrah. Demi nama orang tua Dari saya merah-merah rela dan gua. mati walaupun saya tidak bersalah. Sampai dikencingin, sampai diompolin, sampai di... Aduh. Lakukan, Bang. Mungkin saya tenang di sana kalau Bulu nyawa saya gua diambil hilang sama melihat abang. duit, ya. Udah dah. Ya keponakan-keponakan dah. Udah teh mah. Udah. Selah. Kalau emang abang masih punya sifat binatang, abang bunuh saya ikhlas, saya rela mati. Demi abang punya uang, nyawa saya pertaruhkan, yang penting saya masuk surga, Bang. Gimana dagingnya empuk lagi. Udah tenang, gua udah mah duit dah hari ini nggak apa-apa dah. Ponakan timbang ponakan. Bunuh bang. Sebelum abang gorok saya, ucapkan saya mengucap dua kalimat syahadat bang. Ntar dulu saya mengucap dua kalimat syahadat dulu sih biar masuk surga. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. 1, 2, 3. Alhamdulillah. Tuh orang baik mah ada dewa penyelamat. Coba kalau nggak ngucap dua kalimat syahadat mah, belah jadi kambing guling. Ini kawanannya temennya apa bukan ya? Hitam sama-sama jelek. Bang, terima kasih bang. Ini kalau mau tahu encing lu nih. Dari emak lu. Oh, ada emak saya. Heeh. Encing yang disebut-sebut boneng ini orangnya. Oh iya, emak bercerita. Apa katanya? Gua punya adek. Iya. Si boneng dia mah hitam jelek. Enggak apa-apa. Yang penting jelek rupa, yang penting bagus akhlak. Daripada cecoa-cecoa ini. Lu minggir, Det. Ini urusan gua mau patahin batang lehernya nih anak bertiga nih. Patah. Emang gua lagi arep-arep nih. Gua cari udah berbulan-bulan baru ketemu ini. Hei, Bung. Lu batalin niat tujuan lu ngebunuh ponakan gue yang namanya si Dedi, lu tahu? Hei Boneng, Kenapa? lu sebagai keponakannya apa? Gua ini encingnya, ini ponakan gua. Oh, ponakan lu. Tuh. Ada apa? Boneng. Kenapa? Lu jangan ikut campur urusan gua. Gua kagak ikut campur kalau dia orang lain, karena umpamanya si Dedi ini keluarga gua, ponakan gua. Satu mustahil, jangan lagi orang, binatang aja keturunannya dimatiin tetap dibela, apalagi orang. Lu tahu? Neng? Kenapa? Lebih baik lu mundur, gua diperintah sama peluru endang. Boleh gua mundur. Niat dan tujuan lu bertiga batalin membunuh Suruh ponakan ngebunuh gua. si Edi. Iya. Hah? Mm-mm. Gua bilang mundur. Nggak bakalan gua mundur. Gua malu nih sama yang di depan kalau gua mundur. Nggak bakalan gua mundur. Betul. Bye-bye, Cik. Ngadu sama orang gila, bye-bye. Ya kalau nggak gila mukanya nggak dihitam-hitamin. Kalau ngomong mau makan, gua dulu, kira ngadu kalah. Tur, ada pintur. Malam ini lu nggak ngimpi lagi ketemu harimau yang sering ngamuk. Encing gua mau jelek-jelek juga lu jago lu. Udah abang jangan ikut campur bang. Saya pelor, Bang. Daripada bunuh si Edi lebih baik lu ngangon kambing. Nah, Buset. Malu sama golok. Kalau nggak lu bantuin saya In pulang lenong. Golok malu. Bunuh anak kecil lu nggak malu. Jawara mana lu juara tengik lu? Duit namanya gak. Sini bukti. Oh, jadi abang pengen tahu kemampuan saya. Abang kagak mau nih ngelepasin ini nih, kecurut. Cekokin lo. Aduh, sakit nggak tur? Gurih doang. Kalau makan mah gua dulu biar ngadepin musuh kalah. Lu ngejajah kawan gua lu. Cing, satu orang gila lagi, Cing. Gua bilang orang gila, gua orang Perjanjian kalau encing bisa ngejatuhin dia ini hari saya telanjangin, kalau nggak lu sadar. Weh, gua nggak pakai celana dalam. Lu tarik diri daripada perintah Cing. Boneng, gua bilang lu mundur, Boneng. Iya. Gua mundur. Ponakan gua bawa. Oh, kagak mundur juga malam ini. Gak bakalan. Bener-bener nih. Awas. Ngadu sama orang gila kudu hati-hati. Apa lo? Mau nolongin? Bagus buru-buru diseret. Apa udah? Udah gua dah. Kagak sanggup ngelawan Arjuna. Kagak sanggup Batara kalah. Mau pulang ke laut. Cuek. Minggir Yayi, minggir. Kalau dia udah kagak sanggup, jangan dikejar, Neng. Saya mah dendaman sama dia. Ini tenang deh. Ya, Cing. Ini laksana ada udang bukan di balik batu lagi. Ada udang di balik kekenceng. Peristiwa masalah kejadian pembunuhan lu di tengah jalan. Iya. Ini diprovokatori sama encing lu. Justru itu, Cing, saya nggak nyangka sama Cing Endang. Sekarang apa salahnya? Ah, Utang sakit bayar sakit. Utang dendam bayarnya dengan dendam. Maksud Cing. Datangin rumah si Kita Endang. datangin rumah Cing Endang. Ayo. Cing. Bagaimana sayang ku tidak lidi nona lidinya patah sayang lidinya patah ya nona di dalam tulang. Bagaimana nona kagak mau sedih sayang sedih sekali ya nona sedih sekali ya sayang ditinggal pulang atas sirih kuning sayang jatuh di tanah nona yang hitam kuning sayang yang putih kuning ya sayang ada di mana atas sirih kuning sayang di pohon waru ya nona yang hitam kuning sayang pandai merayu. Ayo Det. Ini udah deket nih. Nih. Nih, gua mah kagak bisa baca. Apa bo obo rumah Endang. Nih. Saya juga masih bingung-bingung huruf. Kenapa? Sekolah nggak dilulusin SD. Inilah akibatnya kebodohan lu. Udah punya orang tua susah, lu nya kagak mau ngelanjutin masalah pelajaran lu. Gampang, nih encing lu gede. Masih nggak ada kata terlambat, Cing. Tanah kuburan gua jual. Rumah siapa, Cing, gede jasa? Udah si Endang ini. Nih sifat serakah begini nih, rumahnya mencereng, ibadahnya kurang nih. Lama-lama bakalan mati yang begini. Mati kalau kagak mati siapa yang ngubur? Alah. Udah lu assalamualaikum dah. Wah nih sekarang kan gini. Tipu daya kan dia. Lu minggir dulu dah. Nah, itu maksud saya begitu, Cing. Gua. Dia kan tadi merintahin anak buahnya tuh. Iya. Bunuh saya. Ponakan kita udah Saya nyampe. Kemarin saya saingan setan. Betul, minggir minggir. Udah saya jemput ya. Ya udah nyari tukang ketoprak dah. Tukang lepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Waduh, buah papaya, buah pundur, orang kaya enak tidur. Oh ada tamu. Oh, saya bang. Boneng Ya. adik dari Sartika Dewi. Betul bang. Waduh, ini ngomong-ngomong bini saya sama anak saya juga belum pulang ke pasar ini. Udah, Boneng. jangan repot. Ini mah aja Oh, jamu iya, dicampur iya, udang, iya. ada tetamu nggak diundang. Tenang aja. Kangen saya sama Bang Boneng. Kangen Dari Bang. mana aja Bang Boneng? Biasa dari rumah keliling-keliling yang Oh. namanya Jahwara. Iya percaya saya sama Bang Boneng. Lagi nyari bini bang. Oh bini, Ya yang tetenya ngengser sama udah pantat. nyari aja dari sini. Gampang ada saya. Di sini bang. Iya. Nih ngomong-ngomong nih. Bagaimana? Abang masih jual beli tanah. Waduh, kalau nggak nyalo gua makan dari mana gua? Ya kan kalau kemarin-marin mau ngedengar kabar katanya abang calon kagak kepilih iya. Iya benar. Tenang bang, Kenapa? rezeki masih banyak di depan. Udah jelas. Kagak kepilih tahun ini kemungkinan tahun besok. Tahun depan gua. Uman yang saya merasa bingung. Kenapa? Selama kita misah, Ya, abang di daerah sini, saya di daerah sana. Betul. Ini ngomong-ngomong ponakan udah pernah datang ke sini. Oh, yang mana nih? Yang mana? Biasa si ganteng si Dedi. Si Dedi. Ya. Anak abang saya almarhum. Betul. Ay, itu anak dari kecil sampai gede nggak pernah datang kemari. Oh, kagak pernah, Bang. Iya, nggak pernah cerita masalah ini itu. Padahal saya tahu, emaknya kan udah jadi janda. Iya. Kan begini, Bang. Bagaimana? Sekarang kan ada sumbangan dari desa, Betul? dari yayasan, Iya. dari majelis taklim. Benar. sampai ke masjid. Iya. Buat anak yatim, janda yatim. Bener. Seharusnya abang yang kaya pikir dong. Pikir nih saudara kita udah kagak punya laki. Maksud lu apa, Neng? Ponakan kita udah kagak punya bapak, garis semiring mampus. Saya udah tahu, Neng, bahwa si Dedi itu anak yatim. Ya nih apa Bahwa empok ipar saya seorang janda. Betul. Abang kan calon Benar. kagak kepilih akibat Benar. kemungkinan laksana baju kancingnya kurang. Kurang nggak Nih, pas Bang. sama baju sama Iya. kancingnya. Nih apa salahnya abang datang Iya. keluarga, Iya. bawa mobil pan. Ini ngomong-ngomong Pajero masih ada Pajero. Udah habis. Wah yang saudaranya Pajereng. Iya. Ya mobil habis. Habis sudah, Neng. Gue juga bingung. Gara-gara calon. Iya. Tenang bang, besok saya yang dukung. Maksud lu, Cuman kan lu daerah jauh. Daerah jauh kan masa banyak di sini di Buaran Tempe banyak. Wah. Siapa yang kagak kenal saya tukang lepet gak tahu saya. Nih, Daerah Bang. Teluk Naga. Daerah Teluk Naga sampai daerah Tanjung Pasir, Pangkalan itu kan kekuasaan saya. Betul, gua tahu lu, Neng. Nih, kalau abang mau calon lagi jangan kecil hati. Yang Maksud penting lu? abang sayang sama anak ponakan kita, Iya. abang sayang sama ipar kita. Betul. Ini Gua udah jelas sayang sama anak keponakan gua, Neng. Oh, sayang. Iya. Betul, Bang. Kasalah gua, betul sayang gua. Abang nih sayang di mulut doang kali di hati mau belum tentu, Bang. Baik, kalau lu bisa ngomong begitu sama gua, Neng. Nih, Bang. Bagaimana? Sebab apa saya berani ngomong begitu di depan Bang Endang selaku menjadi kepala desa yang gagal? Betul. Sebab apa gagalnya niat dan tujuan? Itulah gagal dengan ibadahnya kancingnya kurang, Bang. Laksana. Neng. Kalau menurut gua, lu khotbah berbicara nasihatin mengasih pandangan kepada gua. Lu nggak tahu apa yang di benak pikiran gua selalu pusing, pusing, pusing gua. Pusing. Yang ada ini datang, ini datang, ini datang, bingung gua harus menghadapi. Saya tahu Bang kepusingan Abang. Maksud lu? Bukan kalah calon kepala desa doang. Betul. Bang. Abang tahu kepusingan Abang. Masalah harta benda yang begini luas, takut digugat sama ponakan, takut digugat sama ipar, Neng, Bang. gua ikhlas, gua Sebab redo, apa Neng. saya ngomong begini, Bang? Maksud lu? Saya sebelum sampai ke rumah Bang Endang, saya ketemu sama anak muda di jalan mau dibunuh sama jawara-jawara yang namanya si Bewo. Begitu saya tanya diperintah sama siapa sama Bang Endang. Apa bener ini perbuatan? Abang yang berita, dalangnya abang, provokatornya Jadi lu ketemu seorang pemuda yang bernama Dedi. Dedi. Ponakan lu, ponakan gua juga. abang. Betul. Gua keponakan dari abang gua, bahwa dia keponakan dari lu. Lu ketemu sama si Bewok. Bahwa anak itu mau dibunuh mati. Mau dibunuh. Aih, penyakit Nih. lagi ayah gua ini. Tenang, ini mah kalau laksana ikan tinggal ngegogoin doang udah ketingker sama jari. Aduh, jadi begini amat ini Tenang. urusannya. Tenang, lu kawin sama janda yang mana lu? Yang pantatnya gede. Cuman jangan yang miring. Kenapa harus begini gua ini? Bagaimana, Bang? Neng, Hah? ya namanya gua manusia, mungkin Betul. gua sedang keliru. Sekarang yang ada gua ditagih, yang ada ini nagih, Betul. yang ada ini namanya gua utang pinjam bekas gua calon. Sekarang sedangkan gua minta banda sama emak gua. Ke depan gua mau calon lagi, jualan juga udah habis. Apa yang mesti dijual? Gampang Bang, kan udah saya bilang. Kalau abang sayang sama ponakan, sayang sama ipar. Iya. Hargain saya. No, kalau abang kurang yakin tanah saya di Jakarta, tanah abang masih luas Bang. Tanah abang masih luas kalau abang takut kurang modal. Kalau gua pikir-pikir Neng ya, serapi-rapinya gua nggak bungkus asap, pasti asap itu akan keluar. Udah keluar. Serapi-rapinya gua mendem bangkai, pasti bangkai itu akan berbau. Yang mana benar pasti akan kembali kepada kebenaran. Yang mana salah pasti akan kembali kepada kesalahan. Ini begini Bang. Bagaimana? Sebelumnya abang termasuknya panjang lebar abang bicara, abang tinggalin rumah abang, abang tinggalin masalah harta Neng. benda abang. Gua sekarang pasrah sama diri gua Neng. Gua udah gelap mata, gua udah keliru Neng. Bagaimana caranya gua mendapat pandangan dari lu, nasihat dari lu, bawa gua ke depan. Bang, Kenapa? abang kudu punya pikiran Bang. Itu ponakan kita. Betul. Calon kepala desa kagak gagal. Iya. Jangan orang lain yang disalahgunakan. Kenapa ponakan kita calon lurah kepala desa tolol? Pan lu ngusurkin gua Neng. Wajar Bang, abang ketelimbeng Bang hari ini Bang. Neng, Kenapa? gua udah gelap mata, gua udah keliru Neng. Kalau abang kagak salah, nggak mungkin saya pukul abang. Kalau abang kagak salah, nggak mungkin saya jatuhin tangan. Yang mukul abang bukan karena saya kesalahan abang yang abang pukul. Gua Neng. Kalau lo mau, Neng. Ayo. Tunggu, Bang. Stop. Stop. Oh, rupanya jengkel saya jongklokin. Udah jelas, Neng, gua tuh bangke, Neng. Jengkel ini. Gua bukan dua bangka roda kepala. Oh, bukan anak kecil gede kepala. Ayo, Bang, sebelum masalah umpamanya bebek saya adain, saksiin jawara sama jawara dari daerah Teluk Naga boleh, Bang? Udah, sekarang begini aja dah. Gua sadar gua dikusurkin sama lo bahwa itu adalah perbuatan gua salah. Abang sadar? Kalau memang gua nggak salah, nggak mungkin gua dijatuhin sama lo. Abang terima kesalahan Benar. Abang? Kalau umpamanya sama-sama menerima, inilah saya panggil bebeknya barang bukti yang mau dibunuh sama jago-jago bayaran. Iya, Neng, gua terima salah, Neng. Dedi, masuk, Ded. Nih, cing lu nih yang kaya nih tuh. Tuh. Deh, Udah jangan nangis. Cing minta maaf ya dia malu deh. Baru sadar dia. Makanya, Ki. Cing terima salah deh. Kenapa ini Cing lakukan? Karena Cing hilap deh. Hilap. Sungguh buta mata dan pikiran perasaan Cing deh. Bagus. Kalau manusia sebesar apapun dosanya, kalau dia udah mengucap kalimat Allah, pasti dosanya diampunin, diangkat. Maafin Cing deh. Cing minta hampura sama Dedi. Kalau memang selama ini Cing punya salah, punya dosa deh. Maafin deh. Cing udah gelap mata, gelap pikiran deh. Ini semata-mata Cing lakukan karena ini adalah ego. Karena Cing merasa habis ini. Deh. Iya, Cing pula sekarang mau sadar. Cing mau menyadari. Udah, yang penting begini Boneng. aja, Bang. Bang Udah. Boneng, saya terima kasih atas nasihatnya. Iya. Gara-gara Bang Boneng saya tenang pikiran. Betul. Saya udah ngegelap mata, ngegelap pikiran karena saya melihat anak ponakan saya. Betul, Bang. Saya melihat harusnya saya banyak bersedekah untuk abang saya di alam barkah agar diterima di sisi yang Bang Maha Kuasa. Endang. Iya. Si Dedi kan udah kagak punya orang tua. Saya Bang Kalau Boneng. masalah dia ada niatan mau berumah tangga sama anak mana? Saya Kalau siap, abang Bang. ogah turun tangan saya yang depan. Bang. Dari tenaga yang biayain abang. Sekarang saya nggak mau serakah dengan apapun. Masalah derajat Allah yang punya, yang memutuskan. Amin. Kalau memang saya pengen jadi apa nggak mungkin Allah nggak menghendaki, Bang. Amin. Sekarang begitu aja, Bang. Sekarang saya terima nasib. Kalau memang saya masih dipercaya sama masyarakat, saya siap mengabdi sama masyarakat. Kalau memang saya harus peduli sama masyarakat, mungkin masyarakat akan peduli kepada Iya, saya, yang Bang. penting begini aja Bang Endang. Iya. Buang ludah di kandang kuda, layang-layang di pohon kakara. Saya benar. Biar katanya yang sudah, biarlah sudah. Yang penting kita sayang sama saudara. Benar. Sekarang saya udah terima salah. Jadi Cing minta maaf, Bang Boneng saya minta maaf. Iya udah. Sekarang saya menyadari apa artinya sebuah harta benda. Betul. Yang penting walaupun saya diangkat sama masyarakat derajat saya, yang penting dengan cara hati nurani, Betul. dengan cara keikhlasan orang mendukung kepada saya. Siap. Kalau memang saya dibuktikan mendapatkan derajat tahun ke depan, pasti saya akan dipilih sama masyarakat. Betul, Bang. Tergantung saya yang menjalaninya. Niat dan tujuan. Betul. Ayo, udah. Terima kasih, Dedi. Ya, Ini. besok dosa kalau encing kepilih jadi kepala desa, lo akan encing jadikan staf desa. Ya, Bang Boneng bantu saya buat ke depan agar masyarakat percaya kepada saya. Di sini masih ada sawah. Hah? Saya mah kalau abang jadi kepala desa, saya mah jadi ulu-ulu aja. Saya Udah nggak apa-apa udah. Udah. Ya, silakan. Deh ya. Saya jalan duluan Nanti ya. salamin sama Pos Sarti ya. Ya udah. Nanti ya dia. Ya, Ded. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yang disebut tapak jahanam adalah perbuatan kesalahan. Yang perbuatan secara mawa nikmat itu kita harus renungi. Yang namanya salah tetap salah, yang namanya benar tetap benar. Apapun yang terjadi, masalah jabatan, masalah apapun, masalah rezeki, umur Allah yang menentukan. Saya selaku dari Ledeng 7 Saudara, Saya tutup, saya akhiri sampai di sini. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau udah ada umur saya panjang, lain kali kita berjumpa lagi. Kami aturkan wal taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.